Halo, kembali bersama Yustings. Jadi kali ini gue baru aja beli barang second kembali, yaitu mechanical keyboard merek Yunzi AL66. Nah, Yunzi AL66 ini adalah mechanical keyboard dengan berbahan CNC aluminium. Nah, yang gue beli ini kebetulan warnanya itu aluminium blue. Nah, buat unboxing experience-nya sendiri di sini kalian tuh bakalan dari boxnya mungkin ya kurang lebih akan sama. Semisal kalian beli Yunzi AL66 juga, nanti kalian bakalan dapat keycap cadangan. Lalu selain keycap cadangan juga kalian ada buku manualnya di sini. Nah, manualnya ini tuh ada yang bahasa Inggris dan juga bahasa Cina. Selain itu juga kalian bakalan dapat kabel Type-C. Yang kabel Type-C ini masih kabel Type-C biasa, belum yang braided ataupun yang coil. Jadi masih kabel Type-C dengan bahan karet biasa, ada rubber. Nah, lalu untuk di dalam si kabelnya ini juga ada switch cadangan banyak 2 buah. Untuk switchnya sendiri si Yunzi ini dia tuh pakai mereka sih nyebutnya switch mereka sendiri ya, yaitu Yunzi Milk Switch. Dimana si Yunzi Milk Switch ini adalah switch linear yang actuationnya itu ada di 45G. Switch linear ini mungkin persaingannya itu kayak di kelasnya yang pernah gue pakai itu ada si Gateron Yellow KS berapa gue lupa, cuman itu actuationnya kalau nggak salah sekitar di 50G. Lalu gue juga pernah coba dua yang linear itu ada si Gateron In Black versi 2, itu actuationnya jauh lebih tinggi, ada di 60G. Nah, buat si Yunzi AL66 ini dia itu layoutnya 65%. Nah, kodenya itu sebenarnya ada di 66-nya, jadi dia ada 66 keys in total. Nah, buat si keyboard ini sendiri bedanya 66 tuh misalkan sama yang keyboard yang full size ataupun keyboard yang 75%. Kalau sama yang 75% itu dia perbedaannya adalah tidak ada tombol function keys atau biasa kita sebut itu F1 sampai F12, itu nggak ada. Nah, lalu tombol-tombol lainnya seperti home lalu print screen juga itu nggak ada. Karena gue emang udah terbiasa dengan layout 65%, akhirnya gue kembali pilih keyboard ini sendiri. Walaupun sebelumnya gue emang udah punya juga tuh keyboard yang layoutnya full size sama yang layoutnya itu di 65%. Buat FYI aja, mungkin sebelumnya gue tuh nyoba keyboard layout 100% itu si Keychron K100. Lalu gue juga buat yang layout 65% sebelumnya itu gue pakai TM680. Nah, buat kedua keyboard tersebut itu bahannya masih berbahan plastik untuk casingnya. Nah, untuk kenapa gue beli si Yunzi AL66 ini karena bahannya udah aluminium dan gue memang belum ada keyboard yang bahan full aluminium sebelumnya. Jadi ini keyboard berbahan casing aluminium pertama gue. Nah, yang bikin gue tertarik dua si keyboard ini adalah dia punya 3 mode connection. Dia ada kabel, lalu wireless 2.4 GHz sama Bluetooth. Nah, Bluetooth ini sendiri bisa nyimpen up to 3 device. Jadi semisal lu punya HP lalu tab dan juga laptop, lu bisa konekin Bluetooth ketiga-tiganya dan bisa ganti secara bergantian gitu. Cukup dengan menekan tombol function keys dengan kombinasi key W ataupun E untuk pindah ke device 1, 2, dan 3. Mungkin gue sebut yang agak mencolok sedikit adalah RGB-nya. Nah, RGB-nya ini buat keyboard di kelas aluminium dengan harga sekian, gue lihat ini dia mungkin mirip dengan keyboard lain. Itu gue sempat nyari perbandingannya sama Sinmeng M71 atau biasanya itu ada yang merek lain juga dengan model yang sama, itu Womier SK71. Dua keyboard ini sebenarnya mirip-mirip sama kayak si Yunzi yang AL66 ini, mirip sama yang Sinmeng AL66 juga. Nah, cuma perbedaannya kalau yang sama yang model Sinmeng itu dia nggak ada side glow RGB-nya, dan ya gue emang senang sama RGB, jadi gue nyari yang ada side glow RGB-nya juga gitu biar tampilannya makin estetik. Nah, buat si fitur lain-lainnya mungkin kurang lebih sama, cuman perbedaannya pasti ada di finishing. Kenapa mereka tuh kayak tampilannya rata-rata sama gitu, kayak tadi mungkin antara si Yunzi, Sinmeng terus sama si Womier, karena biasanya itu kayak di Cina-nya itu sendiri mereka ada keyboard yang bikin kayak OEM-nya gitu, kayak pabrik khusus manufakturnya. Jadi si brand-brand lain ini tinggal ngeprint aja nih sesuai dengan yang mereka mau brandnya gitu. Paling mereka bakalan ngerubah-rubah sedikit kayak buat di casingnya, lalu mungkin buat juga fitur-fitur lainnya, cuman buat kayak PCB dan lain-lain biasanya tetap kurang lebih sama. Perbedaannya pasti kayak tadi gue bilang ada di finishingnya, lalu juga ada foam tambahan dan lain-lain. Gue udah sempat lihat-lihat review sebelumnya buat si Yunzi ini, dan ya akhirnya gue jatuh pilihannya ke si Yunzi walaupun ada si Sinmeng juga. Oh ya, buat si keyboard Yunzi ini nggak available sebenarnya di Indonesia kalau buat saat ini.
Jadi ketika lo mau beli keyboard ini mungkin lo harus pre-order dari luar negeri. Kalau dari website Yunzi itu ada di China, nanti gue bakal kasih linknya di description kalau misalkan kalian mau beli langsung. Cuman karena ini gue belinya di Tokopedia yang dibilangnya barang second, dan available itu emang barang secondnya juga tuh agak jarang sih dua device ini. Oke, kalau mungkin kalian suka sama layoutnya juga dan modelnya sama, dan kalian mungkin gak terlalu mentingin RGB-nya, nah kalian bisa tuh pilihnya yang Sinmeng AL66. Setahu gue sih itu lagi on stock ya di beberapa seller di Tokopedia, jadi kalian bisa cari aja mungkin di platform lain kayak Tokopedia ataupun Shopee. Nah, si aluminiumnya ini sendiri gue lihat sih dot finishingnya udah lumayan cukup rapi, walaupun gue juga sempat ngeliat ya kayak keyboard aluminium punya teman gue yang lainnya kayak GMK lalu juga Noir, itu kayak finishing aluminiumnya lebih rapih dibandingkan si Yunzi ini. Si Yunzi ini sendiri kalau buat budget emang jauh lebih murah dibandingin mereka. Kalau di harga website sendiri ini itu 89 USD, dirupiahin sekitar 1,4 juta dibandingkan mungkin kayak Noir atau GMK yang harganya di range 2-3 jutaan. Oh iya, si keyboard Yunzi ini sendiri dia tuh kelebihannya adalah udah full build. Jadi sebenarnya kalian gak usah apa-apain gitu, kalian gak usah modifikasi lagi, gak usah beli keycaps lagi, gak usah beli switch lagi, tuh kalian udah tinggal langsung pakai aja out of the box. Jadi kalau misalkan kalian biasanya beli merek lain itu biasanya ada yang cuman barebone kitnya aja, nah itu kalian masih harus beli switch sama keycaps juga tuh untuk bisa pakai si keyboardnya. Sedangkan untuk si Yunzi ini enggak, buat harga segitu kalian udah dapat full build yang itu dimana cukup lumayan. Kalau kalian mau cari comparisonnya mungkin buat harga sekian tadi bisa incar yang AL66 buat yang bahan aluminium merek Sinmeng yang udah ready stock, atau mungkin Womir SK71 atau si Sinmeng M71, itu mereka juga udah nyediain full build dengan harga yang kurang lebih sama. Buat sound testnya sendiri kayak gini ya suaranya yang stock. Nah, gue udah sempat ngebuka-buka si keyboard Yunzi-nya ini sendiri. Gue coba mod yang seminimum mungkin. Walaupun tadi pas gue buka sih sebenarnya udah nggak terlalu banyak hal yang bisa kalian mod gitu dari keyboard ini sendiri, karena buat foamnya sendiri gue rasa udah oke. Foam casing ada, lalu untuk PCB foamnya juga sendiri juga udah ada. Jadi yang gue lakuin adalah gue nambahin tab mod, lalu gue juga nambahin karena ini bahannya aluminium ya, khusus yang bahan aluminium itu buat keyboard baiknya kalian tambahin force break mod juga. Ini kira-kira suara dari mod yang udah gue apply soal si force break mod tadi, terus sama si tab mod tadi. Nah, itu dia mungkin perbandingan suaranya antara yang stok dan juga yang sudah di mod ya. Mungkin kalian juga udah denger. Menurut gue sih setelah gue mod dengan tab mod dan juga dengan force break mod, suaranya sih jadi lebih keluar, lebih pop juga suaranya. Yunzi punya ini yang milk linear switch ini jadi main bagus menurut gue. Jadi gue cukup happy dengan mod yang gue lakukan. Nah, overall dari hasil pembelian barang bekas gue kali ini gue cukup ngerasa puas karena dari si Yunzi-nya ini sendiri fitur-fiturnya udah oke banget, punya 3-mode connection, bahannya aluminium, udah full build, dan keycapnya juga cukup oke untuk tema warnanya. Yunzi ini sendiri dia ada softwarenya, dimana softwarenya itu available buat di Windows ya, gue kurang tahu kalau di Mac apakah available juga. Jadi di software ini kalian bisa rubah masing-masing function dari keysnya, lalu juga kalian bisa ngatur RGB-nya di sana. Kayaknya itu aja buat si Yunzi AL66 ini. Kalau kalian memang suka juga dengan modelnya, suka dengan layoutnya, dan mungkin nanti lagi available gitu kayak di marketplace yang di Indonesia dengan harga yang mungkin bisa jauh lebih murah dibandingkan yang gue beli, mungkin kalian bisa angkut. Oke, sekian, terima kasih.